Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi teˇ shiˉ nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ pon k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 12 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, suh nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 116 pawˆ biˇ ve awˬ chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 12 te leh 14 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ a htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ ve le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ te ve le k'oˆ k'o, naˬ leh chehˇ sha la ve awˬ yanˇ htaˇ, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve pa taw chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, naˬ na-e la htaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ ceuˬ vuiˬ g'a htaˇ, yehˬ vuiˬ g'a htaˇ, kaˇ vuiˬ g'a htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ vuiˬ g'a htaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, yehˬ awˬ suhˉ g'a htaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, chi beuꞈ k'o awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a caˇ-oˬ ve pa taw, caˬ suhˉ caˇ leh chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma te le k'o, ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui geh lo g'a ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ-oˬ ve, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve htaꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw chiˇ mvuh ve htaꞈ te chehˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le k'o, chiˇ mvuh ve 116 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Chiˇ mvuh liꞈ 116 lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, chiˇ mvuh htaˇ k'a ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tawꞈ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te laˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ a htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ hk'aˬ hk'e g'a te hk'awꞈ tuˬ le k'oˆ ve naˉ hteˇ k'o le. Oˇ k'o ngaˬ hui te hk'awꞈ maˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon leh awˬ pa awˬ e ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, ca te hk'awꞈ leh kaꞈ maˇ peuˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e te leh te hk'awꞈ g'a-oˬ. Ca te hk'awꞈ maˇ g'a, maˇ te hk'awꞈ peuˬ g'a taˍ ve pa taw taˇ te hk'awꞈ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh htaˇ, awˬ pa awˬ e bon aꞈ chiˇ mvuh htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ k'oˆ leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'oˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh chiˇ mvuh ve, chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a te loˆ e tuˬ ve, a ngaˬ pa ngaˬ e ve awˬ bon aꞈ pa taw yoˬ, a G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw yoˬ k'oˆ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh leh k'awꞈ te hk'awꞈ chehˇ ve taˇ heˆ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tawꞈ ehˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a pehˉ meuˇ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ piˇ cawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e ve tanˇ tuˬ yuˬ k'ai tuˬ le. Chiˇ mvuh bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ k'o a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ leh tanˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e ve tanˇ tuˬ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ shiˍ chehˇ a ve, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˍ ve mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ caˇ tuˬ ceˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ pawˆ ceh te caˇ tuˬ ve caˇ tuˬ oˇ ve yawˇ hui nehˬ maˇ caˇ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ a ve yoˬ. Tanˇ piˇ a ve awˬ yawˇ oˇ ve htaꞈ sheˍ piˇ a ve pa taw, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve ha pa, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˍ chi yawˇ hui nehˬ awˬ pon caˇ lawꞈ dawꞈ lawꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a k'awꞈ sheˍ tuˬ ve awˬ yawˇ lehˬ, teˇ maˬ Maˍlaˍhkiˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ yawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma ve awˬ yawˇ le k'o, Nawˬ hui 10 pun teˇ pun ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve k'o, lawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. 10 pun teˇ pun ve tanˇ tuˬ, 10 pun teˇ pun ve chi G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ pa taw, 10 pun teˇ pun ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ teh taˍ peuˬ. G'uiˬsha awˬ yawˇ k'oˆ ve, Caˇ nyi, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ shiˍ 100 htuˉ g'a ve chi awˬ, ngaˬ hui awˬ yawˇ hk'aˬ ma ti a ve le. Miˬ maˇ hkuiˇ kuiˬ k'o 10 htuˉ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Maˇ heˆ k'o miˬ hkuiˇ kuiˬ k'o ngaˇ htuˉ ehˍ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyiˇ htuˉ ehˍ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha pun awˬ bon G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve k'o, chaw ngaˬ hui sheˍ ve awˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon lehˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw 10 pun teˇ pun ve hpu tanˇ, nawˬ ve ha pa hpfuhˇ nawˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ hk'aw lo 10 pun teˇ pun ve chi awˬ, G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo yuˬ law ceˇ. Nawˬ hk'aˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ chawˇ te leh bon lawˬ chehˇ le. Nawˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh k'ai leh nawˬ ve 10 pun teˇ pun hpu tanˇ chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo keu tuˬ loˍ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun hpu tanˇ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ 100 htuˉ g'a k'o, 10 htuˉ, 1000 htuˉ g'a k'o 100 htuˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tanˇ piˇ tuˬ ve, awˉ k'aꞈ nuˇ ceˇ teˇ hpaˍ k'o awˉ lawˉ peuˇ paw la ve teˇ hpaˍ, awˉ lawˉ peuˇ paw la ve daꞈ jaˇ pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ paw la ve piˇ a maˇ hpehꞈ. Awˉ lawˉ peuˇ paw la ve awˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, 10 pun teˇ pun ve ngaˬ hui loꞈ la ve hpu, 10 pun teˇ pun ngaˬ hui ca g'a ve hpu teˇ hpaˍ, 10 pun teˇ pun ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ, 10 pun teˇ pun awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui geh lo hk'a g'a ve 10 pun teˇ pun lehˬ, G'uiˬsha ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ yawˇ sheˍ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aw leh hpu tanˇ g'a keu tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 8 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu tanˇ keu ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hpu tanˇ hpu loˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e taˍ leh Liꞈ hpu suhˉ ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'o daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ viˉ nyi Htaiˇ miˬ lo ponˬ laˬ htaˇ kuˬ laˇ htaˇ k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui hpu tanˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawˇ tawˆ ve leh awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve hk'aˬ ve ciˉ daꞈ le k'oˆ na ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve miˇ chaw hk'e le te leh hpu tanˇ shaw ve pa taw awˬ hkawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ k'oˍ hpuˉ-ehˍ ve shaw k'o keu piˇ k'o keuˉ leuˆ g'aꞈ k'ai ve, keuˉ leuˆ g'aꞈ kaˇ k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ teˇ baꞈ ve hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˇ baꞈ ve hpehꞈ hpehꞈ tuˬ, 10 baꞈ ve hpehꞈ tuˬ, aꞈ kehˉ uiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'ai ve awˬ k'uˉ teˇ hpaˍ k'o, 20 baꞈ ve, 50 baꞈ ve, 100 ve, 500 ve, 1000 ve hpehꞈ g'a ve naˉ, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve pa taw. Awˬ hkawˇ kaˇ ve hpu tanˇ aꞈ kehˉ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve hpu tanˇ ngaˬ hui tanˇ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ awˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 41, 44 awˬ hk'aw lo bon yehˬ lo hpu tanˇ keu ve aꞈ nyi neh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Mehˇchawˇma lehˬ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ a shaꞈ hu tuˬ g'a yuˬ leh keu ve pa taw, shu aꞈ kehˉ kuiˬ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve hpu tanˇ kawˆ leh, lawˬ lehꞈ paˍ g'awˇ a ve hpu tanˇ kawˆ yaꞈ nyi taˇ shuˍ daꞈ tcuh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tanˇ piˇ ve hpu tanˇ kawˆ leh, mvuhˇ awˬ venˇ hk'aw yaꞈ k'aw jaˇ lo shu lawˬ caˇ chehˇ ve hpu tanˇ kawˆ taˇ shuˍ daꞈ tcuh. Yaꞈ k'aw jaˇ lo shu teꞈ hteˇ leh liꞈ hkawˇ k'a leh maˇ k'oˆ, shu hkehˇ ehˉ te leh lawˬ ve hpu tanˇ kawˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui piˇ ve chaw, a shu kaꞈ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve maˇ keu. Chi hk'e chi maˇ heˆ, chi maˇ heˆ, chi maˇ heˆ, awˬ yaweh tiˉ keu piˇ ve. K'o G'uiˬsha piˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ lawˬ lehꞈ paˍ piˇ ve hk'e te piˇ tuˬ sheˍ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ hk'a lehꞈ tanˇ tuˬ loˍ ve. 10 pun teˇ pun ve awˬ hk'aw maˇ heˆ, k'awˇ pun awˬ hk'aw lawˬ lehꞈ paˍ piˇ ve hk'e le maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ ve hk'e le. Awˬ lawn k'o, nawˬ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ yaꞈ shawˉ k'o chehˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve pa taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 maˬ ka nehˉ 6 te 9 awˬ hk'aw lo, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ chaweh piˇ g'a tuˬ ve kaꞈ lawˇ hpaꞈ leh piˇ mehˆ. Ngaˬ hui nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma piˇ g'a le? Nawˬ nyi ma hk'aˬ ma leˬ le? Nyi ma kehˬ ve awˬ hk'aw lo tiˉ ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui kaˇ jaw ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ mehˆ laˇ hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw pehˬ k'oˆ nawꞈ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, yawˇ nehˬ kaꞈ teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ te toˇ leh teˇ venˇ teˇ venˇ te toˇ leh mawˇ ca pfuhˇ hawˇ toˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ awˬ nyi ma daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ nyi ma k'awꞈ ve. Nyi ma daꞈ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo hk'aˆ maˇ gaˬ leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo haˉ htaˇ zuhꞈ maˆ naˍ awˬ tehˬ naˍ maˇ shiˍ chaw teˇ moˍ laˬ ve. Hpaw ngaˬ hui chaw teˇ hkui jehˇ leh teˇ caˆ teˇ dawˬ te mvuhꞈ hk'u ciˉ ngaˬ a neˬ k'oˆ ve, yuˬ leh te caˆ k'oˆ ve, yuˬ leh te caˆ ve chaw maˇ hk'awꞈ aˉ laˇ ceˇ k'ai awˬ lawn ceˇ. Yawˇ nawˇ la leh nyi a leh chaw k'awꞈ peˍ lo pehˬ k'oˆ lonˉ maˇ mawˬ. Ha lehˬ jaˇ leh aˉ hk'aw k'oꞈ leh bon te G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, oˇ ve htaꞈ awˬ nyi ma k'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ mvuh leh hk'aˬ hk'e te ve le nawˬ mehˆ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'oˆ piˇ leh chi hpaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw k'ai leh, yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ leh haˉ pawehˇ te leh oˇ suhˉ cehˬ hawˉ k'awꞈ zaꞈ ve, taˇ hkuiˇ gaˬ leh awˬ tehˬ naˍ zuhꞈ maˇ naˍ maˇ shiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ ve chaw moˍ lonˉ k'awꞈ laˬ ve, oˇ hpaˇ nawˬ chehˇ sheˍ leh ngaˬ hui k'ai leh k'awꞈ la awˬ kaꞈ heh a suhˉ htaˇ teˇ pawˆ nawˬ geh ngaˬ k'ai ve mvuhꞈ hk'u k'oˆ leh k'awꞈ hk'awꞈ teh laˇ ve pa taw, nawˇ la leh nyi a htaˇ pehˬ k'oˆ lonˉ nyiˇ shiˍ te a lawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi aˉ poꞈ. Ngaˬ hui ve nyi ma maˇ kehˬ k'o, ngaˬ hui awˬ bon te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ bon maˇ g'a leh, bon te leh baˆ pfuhˇ ve hk'e kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Hpu tanˇ hpu loˍ keu htaˇ, nyi ma kehˬ lehˬ te leh, ngaˬ hui mehˇchawˇma hpu tanˇ keu ve hk'e le, hk'a cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw keu g'a tuˬ loˍ ve, tanˇ g'a tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve hpu tanˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te sheˍ. Bon yehˬ hk'aw keu ve hpu tanˇ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi k'o, maˇ htaiˇ chaw k'o พิเศษ awˬ lawˬ ve hpu tanˇ, maˇ k'oˆ k'o aˬ htuˇ lawˬ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 8 te leh 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te piˇ ve awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve htawˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui mawˇ jeˬ maˇ maˇ taˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e taˇ piˇ peuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e taˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a k'awꞈ taˇ piˇ gaˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hpu tanˇ ciˉ ga laˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ chaw haˍ ve nehˉ suh la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ga laˆ k'oˆ leh k'awꞈ ga laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ sheˍ le, ngaˬ hui k'awꞈ te a laˇ shaˍ k'oˆ ve hk'a gaˬ kaꞈ nyi ma leˬ ve yoˬ tehꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw ga daꞈ ve tanˇ ve, tanˇ daꞈ ga daꞈ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ chi awˬ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve iˉ kaˆ pa taw, aˬ miˍ aꞈ pa taw, naˬ beuˬ aꞈ pa taw, maꞈ pa taw, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ a tehꞈ k'oˆ htaˇ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hpanˍ toˆ laˇ ve yoˬ. Naˉ nawˬ teˇ hk'aˆ chi ma keu laˇ mehˍ, nawˬ chi ma keu laˇ mehˍ. Teˇ ha hpanˍ toˆ laˇ k'o teˇ ha keu piˇ, ngaˬ k'awꞈ keu laˇ shaˍ neˬ, teˇ ha teˇ nyi hk'a maˇ suh. Chi hk'e le ve nyi ma Maˍkeˍdawˇniˆ chaw awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te htaˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui chaw chaw kaꞈ g'a pehˬ daꞈ ve yoˬ, g'a pehˬ piˇ daꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 42, 47 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ jeˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh pehˬ yehˇ ve, haˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ 13 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ tanˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Teˇ geh pehˬ caˍ pehˬ taw piˇ ve, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui shehˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, 1 te 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Saˍkehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ aꞈ piˇ a, teˇ pun heˍ jaˇ k'o awˇ pun piˇ a k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ, shaw hpoˆ k'o yawˇ taˆ puiˉ pfuhˇ ca puiˉ chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ pfuhˇ maˇ ca puiˉ leh chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chiˇ aꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma nuˇ kaˬ lo cawˬ ve, yawˇ maˇ taˆ puiˉ pfuhˇ maˇ ca puiˉ chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo yehˇ ve hpu teˇ hpaˍ lehˬ, hpu htehꞈ caˆ ng'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˇ k'o baꞈ yehˇ ve yoˬ. Hehˉ paˍ k'o yuan yehˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'o dollar yehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve hpu yuˬ leh, Htaiˇ miˬ lo ca vuiˬ caˇ maˇ g'a. Htaiˇ paˉ lo ca yi vuiˬ caˇ gaˇ k'o, Htaiˇ hpu g'a pa yuˬ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo ca vuiˬ caˇ gaˇ k'o, Kaˇlaˇ hpu g'a vuiˬ ve, Kaˇlaˇ hpu g'a k'awꞈ pa yuˬ k'ai ve, oˇ hk'e te pa htehꞈ vuiˬ caˇ g'a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi nawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ paˉ lo yehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ paˉ lo yehˇ gaˇ k'o, nawˇ paˉ-oˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ paˉ lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ pa yuˬ ve, g'a k'awꞈ feu yuˬ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ le k'o, g'a tanˇ ve, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha mvuhˇmiˬ paˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ peuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ paˉ lo shaw hpoˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ nawˇ sheˍ. Ngaˬ hui piˇ-a ve tanˇ ve k'oˆ ve chaw mehˇ ve maˇ heˆ, yawˇ-e ve maˇ heˆ, shonˇ-e ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh tanˇ ve hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha geh cawˬ ve gaˬ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ G'uiˬsha tanˇ ve k'oˆ leh bon yehˬ shaw keu piˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tiˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh yehˇ k'ai mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve. Ngaˬ hui laˇ awˬ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha tanˇ piˇ, tanˇ piˇ k'o G'uiˬsha lehˬ awˬ shaˉ caˇ ve yoˬ. Nawˬ tanˇ ve nyi ma leh tanˇ ve oˇ ve chi hk'a peu-eˬ maˇ mawˬ g'a k'o, G'uiˬsha awˬ yuˬ k'ai peuˬ ve, mawˬ-a ve awˬ peˆ chi awˬ chaw yaˇ awˬ pon g'a yehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ pawˆ le le tanˇ tuˬ cawˬ piˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma a shuˍ le. Ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ htaˇ, chi beuꞈ teˇ g'oꞈ tehꞈ teˇ tuˉ poˆ ve naˉ, a shuˍ teˇ ceuˬ hk'awꞈ caˇ htaˇ k'o naˆ bawˆ ve, shaˉ tawˍ naˆ bawˆ ve, shaꞈ leh naˆ meuꞈ shaꞈ leh bawˆ ve, hk'awꞈ caˇ leh naˆ bawˆ ve, naˆ meuꞈ shaꞈ leh naˆ shiˍ keu bawˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'awꞈ caˇ leh bawˆ ve, naˆ shiˍ keu bawˆ ve chaw g'uˇ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ caˇ htaˇ bawˆ ve naˆ k'oˆ ve chi awˬ hkawˇ ceh cawˬ ve, awˬ shiˍ maˇ tawˆ-e. Awˬ hkawˇ ceh hehˇ ve awˬ shiˍ maˇ tawˆ-e. Chi pa taw teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve kaꞈ mawꞈ k'aw mvuhˇ ceh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve ceh k'oˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ shiˍ maˇ keu-a ve naˆ hk'e ceh awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ. Chi pa taw awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ shiˍ keu-a ve naˆ hk'e le bawˆ-a k'o paˇ g'a heuˆ-e ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ tanˇ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh hkawˇ g'a yaw tuˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh hkawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawˇ ceh maˇ heˆ leh, ngaˬ hui geh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ hpu htaꞈ tanˬ leh hpu tanˇ hpu luˬ teˇ hpaˍ, chaw haˍ chaw behˍ teˇ hpaˍ awˬ pon, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon, ngaˬ hui tanˇ ve chiˇ aꞈ ve te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'e hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ bon te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ laꞈ feu laꞈ jaˬ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ laiˬ chiˇ mvuh ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui tanˇ tuˬ htaꞈ yuˬ laˬ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ yuˬ laˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ to nyi ma co ha maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ awˬ nu g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ciˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve yehˬ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw hk'a hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ geh laˬ ve nawˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ leh chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve htawˇ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ htawˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ geh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Henˇ ve jawˬ ve chaw teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la chiˍ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Covid 19 ve naˬ beuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ haˍ shoˍ shaꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ naˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh nyi ma kehˬ leh te leh, kanˉ htaꞈ teˇ nyi ma te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ leh, mehˆ shiˍ kaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a leh ngaˬ hui htaꞈ te yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon piˇ naˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Haꞈ ve Hoˍsaˍnaˍ hpu leh Jawˇmawˇ chiˇ mvuh, hk'a meuˇ hkawˇ hk'a leh chiˇ mvuh. Nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh. Yawˇ awˬ meh awˬ meh uiˍ piˇ. Yawˇ ve htuꞈ hawˉ lo teˇ geh k'awꞈ k'ai piˇ. K'ai chehˇ htaˇ yawˇ haꞈ pehnˇ ve yoˬ taˇ, yawˇ a yoˬ taˇ. Ngaˬ hui hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'euˆ g'a tuˬ ve, yawˇ ve laꞈ sheh co co ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ tuˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve co ngaˬ hui hk'oˆ chi leh k'ai ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, ha lehˬ hk'a meuˇ hkawˇ k'a chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, mawˬ hkuiˬ dawˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo co co chehˇ tuˬ ve, co co Jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ chiˇ mvuh, mvuhˇ hkuiˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ lawn k'a chiˇ mvuh, mvuhˇ naw awˬ mvuhˇ geh chiˇ mvuh. Ha lehˬ ve hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve, co co daꞈ ve yehˬ hk'aw lo g'a daꞈ tuˬ ve, teˇ geh htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, co ngaˬ hui hk'oˆ chi leh k'ai ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, ha lehˬ hk'a meuˇ hkawˇ k'a chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, mawˬ hkuiˬ dawˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo co co chehˇ